Kokti salo by election o bwskango naharwino 8 nong Bordowali Bidhan Sabha amchaio khobjak Netaji Lampra amchaio kaisa chongbari tangnok phiyogwi rwjakha. O tangnok phiyokma pandao manjakha Montri okra Doctor Manik Saha, BJP haste twi dolphang Binod Shankar a kosongno khobwi kubuini dolrok. Tei salnwi salthamni yak ulono kaibrwi amchaio wngnani thangwi tongo by election. O by election ni swkang baithangni chongbari amchaio kwtal tangnok phiyogwi rwo Montri okra Doctor Manik Saha. 8 nong Bordowali amchaio khobjak Netaji Lampra amchaio kokti salo phiyogwi rwkha mondolni kaisa chongbari tangnok. O salni tangnok phiyokma pandao Montri okra Doctor Manik Sahano karwibo tongo BJP haste probari Binod Shankarno khobwi Bharatiya Janata Party ni adongrok. Kwtal chongbari tangnokno phiyokma logi logi hayung tongkhorni sal rwgwibo buphangrokbo kailaikha Montri okra Doctor Manik Saha, haste twi dolphang Binod Shankar a kosong. O salni chongbari tangnok phiyokmano kitingwi adongrokni tongtholaijak khlai nukjakha. Babaisa bwkhak by election o batainani ticket manwi Montri okra Doctor Manik Saha belaino tongthokjak. Bini naimung 8 nong Bordowali amchaio swkangni silai teibo kwbang vote manwi kwplai wngnai BJP. ভারতীয় জনতা পার্টির তরফ থেকে আমাকে মনোনীত করা হয়েছে। তো আমি তো লড়তে যাচ্ছি। তো এই উপলক্ষে আমাদের যে নিয়ম, সেই নিয়ম অনুসারে বিভিন্ন জায়গায় যে নির্বাচনী অফিস, সেগুলো আমরা তৈরি করছি এবং সেগুলোকে আজকে এখানে আমি এলাম ওপেন করার জন্য। 20 নম্বর ওয়ার্ডের এটা একটা নির্বাচনী অফিস। কার্যকর্তাদের মধ্যে আমি দেখছি খুব উচ্ছ্বাস এবং উৎফুল্ল, এবং সেই উচ্ছ্বাস দেখে আপনারা বুঝতে পারছেন যে জয়টা কার দিকে যাচ্ছে। এবং শুধু জয় নয়, গত বছর যা আমরা ভোট পেয়েছি, আমি আশা করছি যে এর থেকে সেই মাত্রা Kebengnairok jeswk phano sakno kwplai wngnai hwnwi sai tongthu, 8 nong Bordowali amchaio chongbari batai thani kebono batainai hwnwi se kha khaya Montri okra. Bharatiya Janata Party ni khoroksa kubui samung tangnai adong wngwi baithangno si batainai hwnwi sakha bo. Omo hai sakha Montri okra Doctor Manik Saha. Aboni bagwino kwchang kwchang khlai terni gwrwng rwgwi chongbario jotono vote rwna bagwi kobokkha. প্রতিদ্বন্দ্বী মনে করছেন? আমার কাছে কোনো প্রতিদ্বন্দ্বী আমার মনে হচ্ছে না। আমার মনে হয় আমি আমার নিজের প্রতিদ্বন্দ্বী। কিন্তু না, মানে, বেশি কাজ করার প্রতিদ্বন্দ্বিতা আমার মধ্যে আরো বেশি করে যাচ্ছে। কার্যকর্তাদের আমি উৎসাহিত করছি। কারণ আমরা সারা বছর কাজ করি, সবাই জানেন, 365 দিনই আমরা কাজ করি। এখানে আপনারাও বুঝতে পারছেন যে কে এখানে বেশি ভোট পেয়ে জিতবে। এখন শুধু সময়ের অপেক্ষা, কবে রেজাল্ট বেরোবে। 23 তারিখ যে ইলেকশন হতে যাচ্ছে, শান্তিপূর্ণভাবে যাতে ইলেকশন হয়, আমি সবার কাছে আমার আবেদন থাকবে। এবং উৎসাহের মেজাজে, যেটা আমরা সবসময় বলে থাকি, উৎসাহের মেজাজে ইলেকশনটা হোক, এই আশা রাখছি। Bisi bachiba yaksi hapang ha naikolphru vote ni termang nugwi phaikha hasteni lukurok. Abotwi termang vote no puito khlaiya BJP. Aboni bagwino thanai salni abotwi simung bai kwchang kwchang khlaiwi chongbarini samung khlai thangna dagikha Montri okra. Kebengnairok jetikhe phano BJP ni adongrokno bupra supra khlainai. Haiphano borokno hamjakma bai takhuk bukhukni halok narwk tonna bagwi kobokkha Montri okra Doctor Manik Saha. একটা উৎসব হলে যেরকম ভাবে মানুষের উৎসবে মেতে উঠে, সেটা শান্তিপূর্ণভাবেই সম্ভব। যে কোনো উৎসব তো শান্তিপূর্ণভাবেই হয়। তো সেটা আমরা আপনি কোনো ঝুট ঝামেলা চাইছেন না বিরোধীর সঙ্গে? কেন ঝুট ঝামেলা কেন হবে? কেন করবে? ঝুট ঝামেলা যেটা করবে সেটা তো আইনের বিষয়, আইনের বিষয়, আইন শৃঙ্খলার বিষয়। আমরা তো চাই না যে এই ধরনের যে বাতাবরণ, এতদিন ধরে এই বাতাবরণ তো আমরা দেখে এসেছি, সেই বাতাবরণ থেকে আমরা উতরাতে চাইছি। আমরা এই ধরনের বাতাবরণ আমরা চাইছি না, মানুষ কিন্তু এগুলো পছন্দ করে। তো সেই বাতাবরণটাই আমরা আমাদের পার্টির থেকেও, আমি সমস্ত পার্টির যারা আমরা কার্যকর্তা তাদের কাছে আমি সবসময় বলি যে কোনো অবস্থায় কেউ যদি আমাদের মানে উত্তপ্তও করে, সেই জায়গায়ও আমরা যেন ঠিক ঠিকভাবে নিজেকে জিরো টলারেন্স যাতে থাকে আমাদের, সেই দিকে যেন আমরা যাই। Phiya ba Montri okrani abotwi kok sama bai thwngrwng termang phwnangwi vote swnamnai kirimung achai rwkha kebengnairokni bisingo. Tamoni hinmale kwcham Montri okra Biplab Kumar Debni bisi bwrwi hamkrai samungo phikung swnamwi chongbario choba khlainani mungsa yak kol kwrwi kebengnairokni thani by election ni swkang kwtal Montri okra Doctor Manik Sahani kha puitu tei tong kwchangni halokno saklaikha hwnwi kha kwlaikha thwngrwng thwngnairok. Bureau Report, Kokkhorang.